Uche boy come notice say this girl get belle. E come start to dey nice to this girl, dey support her, dey help, dey buy things. So dem just feel say maybe na good neighbor. I pray for you wey dey watch me now. Every unfaithful friend, unfaithful people around you, make God dey expose them quick, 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 quick. Make dem no cause damage for your life before God expose them. Make e dey expose them quick, quick. Receive it in Jesus' name. Amen. To Drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Drinks with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey dengue post for YouTube, or you dey watch your church, you never subscribe, please consider to hit that red button and click on the notification bell so you will know anytime we put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So my people, today's topic, one man, this man, 43 years old, my name na Joshua Abraham. I don't know why e even dey bear Muslim and Christian name. E be like say cunny dey for that place. Anyway, this man, e go thief placenta for hospital. How e take happen be say this little girl, she get belle, she come dey stay with her mother. The papa wey give am the belle, nothing to write about. Dem no know where he dey. So when this neighbor come notice say this girl get belle, e come start to dey nice to this girl, dey support her, dey help, dey buy things. So dem just feel say maybe na good neighbor. I pray for you wey dey watch me now. Every unfaithful friend, unfaithful people around you, make God dey expose them quick, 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 quick. Make dem no cause damage for your life before God expose them. Make e dey expose them quick, quick. Receive it in Jesus' name. Amen. So my people, this brother Joshua come dey near this girl, know the way dey do, as she dey stay with her own mother. So dem come see the way now, dem come say, "Ah, this one na better neighbor. This neighbor good anyhow. Maybe pity her and all that." E dey baba, dey kolobi this girl, dey wait till when this girl go born. The way e come dey do, e wan know everything about her, dey ask question, dey ask information, dey ask her about the pregnancy and all. And finally, when the D-day come reach, when this little girl wan born, im mama come see make brother Joshua know, because e come be like say na him come be the person wey dey around them. You know say especially teenager wey be say e dey with im mama, wey be say unwanted pregnancy come come. Area people go dey do nose. So anybody wey near you that time, you go dey feel say that person na your best friend. Sometimes your best friend dey come near you that time, but some dey come find question or dey come find wetin really dey happen for there. So be na say na the man come dey near them that time, e no dey throway nose like the other people. Now dem drag the man near body, dem tell her everything, even the day when the woman wan go born for hospital, the little girl. The mother make the man understand say e dey go. As dem still gather reach hospital, e just still form like say na him be the papa of the newborn baby wey dem wan born. Everybody say it's okay. After the lady don born finish, na so the man just go meet nurse o. E say make e give am placenta of the baby. Na him nurse come say e dey come. E no gree rest o. E be like say e wan quick collect am before the grandmother come. E come dey insist, dey insist, dey insist. "Mother, give me the placenta. Mother, give me." Ah. For people wey no know wetin be placenta, placenta na when woman born pikin, e get another thing wey be like pikin wey dey follow am. If that thing no come out, the woman never born, because na that one dey be the real born. That's why if you say, "Ah, you don born?" E go say yes. This thing come out, e go say yes. You say, "Ah, thank God o, you don born." If that thing no come out, na lie, you never born, because na that one be the pikin wey dem dey really dey born, though no be pikin. Without that thing, you never born. The way the man come take dey insist, e come dey make the nurse dey even dey suspect am, because the mother no dey around at that particular time, and e dey insist, insist. When dem come see say e don too dey insist, dem come pretend say na him be the papa of the pikin. For the beginning, e do like say na him be the papa of the pikin, because the way e take dey assist them, you understand? So when dem come see, the nurse come think say na him be the real father of the pikin, and e dey insist, insist. Dem no get option than to carry the placenta give the man. Immediately, the man carry the placenta comot. So when the grandmom come come later in the day, then the nurse come dey tell the grandmom say the father of the pikin don come collect placenta, but the way e take insist, the thing dey surprise them, because they never see this kind thing before. Now the grandmom come say, "Ah ah, why you go collect the grand pikin placenta? Wetin concern agbero with overload?" Then they say they no know, say they don give am the placenta. Now e say okay. Now e comot, e go meet the man for house. E say, "They say you collect this pikin placenta." E say yes, he collect am. Now e come talk say, "Where the placenta?" E say he don bury am. Na the woman say, eh? He say yes. The woman mind, e no rest because e come dey imagine say, how come you come go bury placenta? Pikin no be your own, e no relate to you. Wetin come dey bring that one? The woman come begin dey reason am. As a mature woman, as an advanced woman, she know wetin be the meaning of that thing. You know, sometimes wey dem talk say if old person sit down for chair dey see something, small pikin go climb iroko tree, you no go see am. That be this one so. That be the wisdom. The woman no rest o. That the woman go back. I thank God for the woman life, because sometimes if some people don dey do good for you, small small good, don dey assist you because you dey in need, dem wan use you, and you now, you no come fit see power take talk because you feel say na help e dey help me, I no like to offend am. But this woman no do like that o. If na some people, dem no go there, say dem no wan offend her because he has been nice to them ever since. The woman still go meet her again. He say no, he no believe say you bury this placenta. You need to tell me where you put placenta. The man say he bury am. Come go show me where you bury placenta. Na so the man carry the woman. E dey carry the woman dey waka round, dey waka round. Na here, na there. E dey carry am dey waka round like Agebaba head. This chair wey me sit down so na Agebaba na wey dey turn people round like this. Na this one be Agebaba. You understand? So e come dey turn the woman round like Agebaba. So now the woman come talk say, you need to tell me where you bury this placenta. You no gree tell this woman. He go say na here, na there. He don bury am. Make e rest. Now the woman say e no fit. Now the woman come go report for station. Come tell dem say, see wetin dey happen. Now dem come arrest this man. Where you put this thing? Before the man come finally go show dem where he put am. He tie am for bag. He just tie am for bag, keep am for one corner. Dey wait till he carry am go where he wan carry am go. Hey, my people, something dey happen for this life o. Na so dem take arrest am, dem come carry the placenta, dem come go bury am. You see this story, this thing don happen to many people. This woman take action, na cause am like say she no ask, go back, go ask for the second time. If I no know the whereabouts. Placenta is just like somebody life. Placenta, they can use it against that person. They can use it to take the person future. They can use it to take the person life. They can use it to take the person star, the person wisdom, the person everything. That is placenta for you. There is power in placenta. If Lady T don dey talk now, they go say, oh, Lady T, your mouth dey smell. You don start again. But I know wetin I dey talk. Placenta, if woman born those days for house, na person wey dem trust, na dem dey give say, go carry this placenta throw away. Some people sef, evil people, they can just invoke on that placenta, the thing don, e don go. Placenta is very, very, as I wan take talk am, but na delicate, delicate, delicate. Na something wey be say e be like egg. Wey be say you need to carry am like egg. Me, I no cut my tongue for the that one I wan talk just now. E be like egg. Wey be say you need to carry am like egg. Because if e fall, break, okpare, na so placenta be. Somebody wey dem dey give placenta to bury, na person wey be say dem really trust. Because that placenta wey you see so, the power of that person life, e dey inside that placenta. Everything about that person, e dey inside that placenta. His future, e dey inside that placenta. That's why dem dey quick use am for something. The man know wetin he wan use that placenta do. That make him go keep am. E dey wait make day dark, make he carry am go where he wan carry am go. You see unfaithful people, somebody wey you claim to love, somebody wey you dey support ever since because you were supporting, because you get evil agenda against that person. That is very bad. How can someone behave like this to a little girl wey be say even person wey even give am the belle, dem no see am? Girl wey just dey manage im life with im mama, you wan come add sorrow to their sorrow again. That's why we need to be prayerful. Evil everywhere, evil everywhere. All these things na wetin dey happen o. Na social media make us dey see all these things. Evil everywhere, evil people everywhere, trying to do evil to people for them to rise. Somebody that you claim that you love, that you have been supporting, how can you just take the placenta of a newborn baby. You wan finish that baby life? Because no be good thing that man wan use am do. That make e hide am. If na good thing, e for no hide am. You see why we have to be careful with people around us, even with your relative. You have to be careful because you don't know who is who. They say how lizard carry belle face ground, they no know the way e get stomach ache. Na im be this one so. Let anybody be a suspect in your life. Yes, so anybody can be a suspect. Trust no one. Because you don't know who has changed. You don't know who is pretending. You understand? I thank God for the life of this our sister and the mom. Say thank God for the life of the baby too. Say at last they fit recover the placenta. They don go finally bury am, and the man dey under police custody. Maybe they'll decide on what to do with the man, or I don't know. But they have to investigate that man very, very well. And that man, they need to dey follow am bumper to bumper, because that man, e be like say don put him hand for ritualist and evil things. So if police people go fit dey monitor the man, dey follow am well well, they go fit catch am with many evil things wey dey do, because I don't believe this is the first time he's behaving this way. Maybe he has done it to so many people. Maybe he has been doing it. Na only God na come know. But na the way they catch am with, na be this one. But if Nigeria police people go fit put eye down on this man body so that they fit catch am on so many things wey be say he go don still dey plan to do, because this kind thing no be wetin he plan for one day. Don plan am for a very long time. So na my story be this, and na wetin I bring come for us to talk about today. So wetin you think about this video? Please leave your comment down there. Your comment is very, very important, and I want to say a very big thank you to all my viewers, my subscribers, my commenters, the callers on the live screen, the viewers, people that watch me every Sunday. I want to say a very big thank you to you guys, that I appreciate you guys. I love you guys for supporting this our program. If not for you, Lady T will not be here. True Dreams will not be here. I want to say a very big thank you to all of you, to our Telegram group, to the admin, to everybody. I want to say a very big thank you, that I love you all. Thank you. I really appreciate you. I have nothing to offer you. Nothing. Nothing. I have nothing. But I pray that Almighty God will surely bless you and grant you your heart desire, your secret prayers. Almighty God will answer them for you in Jesus' name. Amen. Thank you guys. So please, if you have not subscribed, use this opportunity to hit that red button and click on the notification bell so you will know anytime we put video for here. And again, please don't forget to put that like finger, that hand wey you take put like, up up ever for you, backward never for you. And please don't forget to share this video. If you share this video, you are really saving a soul, you are saving life, and you are sorting or you are changing a situation of somebody out there. So thank you so much for supporting us. As you support us, Almighty God will send someone to support you in anything that you do. If you call one, thousands will answer. We are not here to say a story. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will change situation of things. Thank you so much for watching. See you on our next video. Ciao. If there is anything that is bothering you, my friend. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will see you through.